tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid neljapäeval, 2. septembril. Tallinn toetab ettevõtjaid, kes koroonapandeemia tõttu on majanduslikult suurtes raskustes. Sellel ja teistel teemadel kohe jätkamegi. Uus bussiliin number 64 ühendab Õismäe Ülemistega. Kui inimesed saavad tulla bussiga, siis me peame saame tekitada rohkem ruumi rohelusele. Ka koerad saavad osa ringmajandusest. Näiteks neile mõeldud tordid on pakitud taaskasutatud materjalist. On olnud väga palju juhtumeid, kuidas tort on karbi sees ja unustatud laua peale. Ja kui siis koer omanik tuli tagasi, siis seda tort enam laua peal ei olnud. Tordi karp vedeles maas ja karp oli tühjaks söödud. Koronakriisi mõjud laastavad endiselt vanaline ettevõtteid. Tänavune statistika on veel karmim kui mullu. Selleks, et aidata ettevõtetel ellu jääda, osutab Tallinna linn omapoolse toe. Käesolev aasta on vanalinnas tegutsevate ettevõtete jaoks olnud veel raskem kui eelmine. Kurba fakti kinnitavad külastatavuse analüüsi numbrid. Turiste on endiselt vähe ning see seab küsimärgi alla paljude ettevõtete edasise saatuse. Seetõttu otsustas Tallinna linn jätkata üürisoodustuste andmisega. Kõik linnapindadel olevad ettevõtjad, kes on mõjutatud turismisektorist, nende üürivabastus on kuni 31. detsembrini 80% siseruumides ja üle linna kehtib kõikidele linnarajatistele 100%-line üürivabastus. Kõik väliterrassid, mis kasutavad linnatänavaid ja muid linnale kuuluvaid maaüksusi, linnale renti maksma ei pea. Ilma linnavalitsuse poolse abita ei oleks kõik see, mida te siin praegu näete, ei oleks elus. Seda enam ei oleks. Aga mis on väga hea, on see, et ka eraomanikud on tihti tulnud nendele samadele näitajatele kui linnavalitsus ja annavad ka oma pindade üürnikele soodustusi. See on väga hea linna poolt ette näidatud selline eeskuju. Osa vanalinna ettevõtteid sulges oma uksed jäädavalt juba kevadel. Praegu käib elu peamiselt vaid Viru tänaval ja Raekoja platsil. Restoran Olde Hansa on ellujäämise nimel teinud palju turunduskampaaniaid, et just kohalike inimesi külla meelitada. Aasta kokkuvõttes on kindlasti olnud raskem kui eelmine aasta. Viimased suvekuud seest õnneks on olnud pigem head. Et selles mõttes tundub, et ikkagi tunneli lõpus lootus on täiesti olemas. Eks need üürihinnad selles mõttes on väga suur osa igapäevasest kulust. Ja see, et linn on meil lubanud selles mõttes nagu kergemalt hingata võib-olla, ongi andnud meile võimaluse tegeleda nii töötajate arenguga kui ka erinevate turundusprojektidega. Et selles mõttes on see kindlasti väga-väga suureks abiks. Tallinn suunab ettevõtteid rohelisema mõtte poole. Senine loomeinkubaator kujundatakse loome- ja ringmajanduskeskuseks. Juba praegu on sinna koondunud hulk mikroettevõtteid, kes kasutavad ringmajanduse põhimõtteid. Ülejärgmiseks aastaks valmib keskuse jaoks ka uus hoone. See, mida prükkarid ja kodutud on juba aastakümneid teinud, on lõpuks jõudnud poliitikasse ja ärisse. Jutt käib muidugi ringmajandusest, mida ka Tallinn jõudsalt toetab. Ringmajandus tähendab, et tooraine kasutatakse võimalikult viimseni ära ja tootmisjäägid ning siiani jäätmesse visatud asjad saavad mõnele teisele ettevõttele toormeks. Tänini loomeinkubaatorina tegutsenud sihtasutus kujundatakse ümber loome- ja ringmajanduskeskuseks. Uus asutus kolitakse paari aasta pärast hoonesse sadama ja reidi tee lähedal. Loome- ja ringmajanduskeskus on eelkõige suunatud Tallinna linna mikro- ja väikeettevõtetele. Meie teadvustame ja tutvustame nendele ringmajanduse võimalusi ja aitame leida siis ärimudelites selliseid häid kohti, kus võtta neid ringmajanduse komponente kasutusele. Rohelist mõtteviisi on juba praegugi Tallinna inkubaatorites sündinud. Näiteks koeratortide ja koeramaiuste tootja Ruudi Cakes kasutab toodangu pakkimiseks taas kasutatud materjale. Maiustused meeldivad koertele, aga sõltumata sellest, millesse need on pakitud. On olnud väga palju juhtumeid, kuidas tort on karbi sees ja unustatud laua peale. Ja kui siis koer omanik tuli tagasi, siis seda tort enam laua peal ei olnud. Tordi karp vedeles maas ja karp oli tühjaks söödud. Hoone Poldri 3 aadressil ehitatakse kahekorruseliseks ja loodetakse valmis saada ülejärgmiseks aastaks. See on nii äge asi, et see võiks olla ka ägedas keskkonnas ja mis kõige tähtsam, see peaks olema kusagil peidus või varjus, vaid ta peab olemagi nagu elu keskel ja näeme siin reidi teares, see on parim koht, mis on maailmas või Tallinnas võimalik välja mõelda.
Tõismäe ja Ülemiste linnaku vahel alustas tööd uus bussiliin number 64. Ülemiste on muutunud uueks tõmbekeskuseks ja vajadus uue ühenduse järgi oli juba aastaid. Tallinnas pandi käima uus bussiliin number 64, mis ühendab Õismäed Ülemistega. Ja bussiajad on seatud niimoodi, et hommikuti sõidetakse ja peale lõunat, ehk siis Õismäed saaks hommikul tööle ja õhtul jälle tagasi. Uus liin sündis Ülemiste City ja linna koostöös. Kiire ühendus on väga oluline tänapäeval ja see tähendab ka meile seda, et me saame arendada linnakut järjest rohelisemaks ja inimsõbralikumaks. Ehk siis kui inimesed saavad tulla bussiga, siis me peame saame tekitada rohkem ruumi rohelusele. Liin on tähtis nii Õismäele kui Mustamäele, kust seni otseühendus Ülemistega puudus. See hakkab kulgema võiki Tammsaare teed ja tegelikult Tammsaare teel on seda võimekus küll, et veel läbi lasta siis uued bussiliinid. Elanikud ise on hästi tihti meie poole pöördunud, et kuidas paremini ikkagi teha bussiliiklus ka Tammsaare teel. Koronaaeg on kahandanud ühistranspordi kasutajate hulka. Seepärast pole viimasel ajal ka uusi liine avatud. Need inimesed, kes plaanivad minna näiteks Ülemiste keskusesse, nad selleks, et siin ostu teha, nad, et kindlasti nad võiksid autot jätta koju ja tulla siia bussi number 64-ga. Et jah, ma arvan, see on väga siuke mugav. Buss number 64 sõidab tööpäeviti hommikul kella 6:10 ning peale lõunal kella 3:07 vahel. Samas on kohti, mis arenevad, on kohti, mis vajavad juurdepääsuks kindlasti ühistransporti ja mis on olnud kaua meil prioriteediks, kaasa arvatud Ülemiste linnak, kus töötab täna suurusjärgus 10 000 inimest ja me vaatame Tallinna liiklusandmeid, siis väga suur osa tuleb siia hommikul tööle ja siit õhtul ära. Viies kirjandustänava festival Kadriorus toimub juba 11. septembril ning sellest soovitakse jätta püsivat jälge. Kuidule tänav on praegu pigem autode pärusmaa, mis tihedalt täispargitud, kuid kohalikud koos Tallinna kirjanduskeskusega loodavad hiljemalt 5 aasta pärast anda piirkonnas eesõigus inimestele ja kirjandusele. Tallinna kirjanduskeskus soovib Kadriorus Kuidule tänava muuta lähiajal püsivalt kirjandustänavaks. Ma arvan, et see on väga tore. Ma olen seal festivali mitu aastat käinud ja vabatahtlik olnud seal, nii et kui seda arendada aasta ring, sealt oleks väga tore. Mis teie arvate? Ma nõustun, ma arvan, et see oleks väga tore. Ma pigem tulin lihtsalt kuulema, mis ideed on. See oleks lausa lust muidugi, aga see saab nii ilja valmis, et ma ei suuda enam vist teda kasutada, aga ootan küll ja see raamatukogu oleks tore ja need pingid. No ilus tuleb, loodame. No aga võetakse ikka seda tänava ruumi jälle ära? Võikski vähem olla autod üldse Kadriorust ära. Ka plaan on minu mõelest suurepärane ja tegelikult oleks ju Kadriorule tõeline uhkus, et niisugune kirjandustänav tuleks. Aga kohalikuna peaks ikkagi seda nagu tervikuna vaatama. Et ma ütlen täitsa ausalt, et soovin sellele projektile küll kahe käega edu, aga see ei ole sugugi mitte esimene ega teine probleem, millega liikluse või tänavate korrastamise ajal praegu Kadriorus tegeled. Idee ja plaan on Feelmanni ja Poska tänava vaheline lõik Koidula tänavast teha siis natukene teistsuguse üldilmega tänavaks, kus lisaks sellele, et need kõnnide piirded on ära kaotatud ja üldilme on muudetud selliseks inimsõbralikumaks, on juurde toodud siis sellised kirjanduslikke elemente, nagu sellised suured, just kui avatud raamatud, istumiskohad rohekastidega ja siis sellised natuke pisemad raamatud, kust saab lugeda mõtteteri või luuleridu või midagi muud kirjanduslikku. Kirjandustänav on suurepärane idee ja meil on nagu ainult hea meel, et meil on selline kogukond, kes on nii hea algatusega välja tunnud, et kui Koidula tänav läheb täis rekonstrueerimisse, siis meil on juba selline eskiis olemas, mis on võib-olla rahvaga läbi räägitud, arutatud ja mis ütleb, et kuidas see asi võiks olla see jagatud linnaruum. Linna ruumiliselt kaotatakse plaanide kohaselt ära autode ja kõnnide vaheline piire. Praegu on see lõik autosid täis pargitud ja eriti inimsõbralik ei ole. Projekt seoks kirjandustänava tervikuks tuues tänavale istumisalad ja stendid, mis tutvustavad tänavat ja Eesti kirjandust. Kai kunstikeskuses on 2.–5. septembrini avatud kunstimess Foto Tallinn, mis toob publiku ette 37 Eesti ja rahvusvahelise kunstniku värske loomingu. Tänavu 10. korda toimuv Eesti ainus kunstimess on 6. Tallinna Fotokuu biennaali avaüritus. Mess pakub professionaalsetele fotokunstnikele ja galeristidele koostöö kohtumise arutelu platvormi ning võimalus tutvustada oma töid mitmekülgsele publikule.
Kunstimessil Foto Tallinn saavad kõik meie külastajad ülevaate kõigist kaasaegse fotokunsti uuematest trendidest. Meil on väljas 27 eriilmelist väljapanekut, mis tutvustavad kunstnike loomingut, kes on siis pärit erinevatest paikadest üle maailma, nii Euroopast, Aafrikast kui ka Aasiast. Tallinna Vesiroosi lasteaed tähistas täna 50. sünnipäeva. Lasteaia enda loosung ütleb, et lasteaed on koht, kus lapsel on hea olla. Ning tõepoolest, lasteaeda kiidavad nii lapsevanemad kui lapsed ise. Erinevateks muinasjututegelasteks kostümeeritud lapsed olid tänase Vesiroosi lasteaia 50. sünnipäevapeo põhitegelased. Omavahel löödi tantsu, lauldi ja lõpuks söödi tortigi. Kuidas sulle tort maitseb? Hästi! Kas sa tead ka, mis pidu täna peetakse? Vesiroosi sünnipäevapidu. Mida te tähistate siin? Miks teile torti anti? Et sünnipäeva tähistada. Kuidas teile lasteaed meeldib? Meeldib lasteaed käia? Jaa. Tulete igal hommikul rõõmuga, jah? Ja. Sama muinasjutuline nagu paistis tänane etendus sünnipäevapeol pidavad olema ka lasteaia igapäevane elu. Meil on super lasteaed, meil on super inimesed ja meil on kõik super. Lasteaed püüab olla igati oma nime vääriline. Sama puhas, siiras, lootust ja armastust täis nagu Vesiroosi õis on iga väike lapski. Meie lasteaias on meie väärtustest lähtuvalt tegelikult kõige tähtsam on turvalisus. Ja lasteaed on koht, kus on hea olla. Ja see peab olema turvaline nii vaimselt kui füüsiliselt. Ja kõigil lastel ja suurtel peab olema lasteaias hea olla. Lasteaed tegutseb 1971. aastast. Tegemist on üsna suure lasteaiaga. Rühmi on kokku 11 ja töötajad 44. See on ka üks Tallinna lasteaedadest, kus õpetatakse lapsed juba varakult ujuma. See lasteaed siis spetsialiseerub kolmel prioriteedil, mille üle mul on väga hea meel, sellepärast need prioriteedid on siis muusika, liikumine, sport, eelkõige läbi ujumises ja siin on ka ujula olemas. Ma arvan, et see tänane üritus ongi muinasjutuline ja need inimesed, kes Vesiroosis töötavad, on imelised inimesed. Et igal päeval ma tunnen, et mu laps on hoitud, tal on hästi vahvad, professionaalsed ja armastusväärsed õpetajad. Homme tuleb hoovihmadega arvestada, kuid nädalavahetus tuleb kuiv ja enamasti päiksepaisteline. Vaatame üle lähipäevade ilma. Õõl vastu reedet sajab hooti vihma. Puhub loodetuul 7-12, puhanguti kuni 18 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 9-10 graadi. Homme päeval sajab hooti vihma. Pärast lõuna sadu harveneb. Puhub loodetuul 8-13, puhanguti kuni 21 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-13 graadi. Õõl vastu laupäev on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 7-9 graadi. Laupäeva päeval on olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 12-13 graadi. Õõl vastu pühapäev on sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 graadi. Pühapäeval on olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 10-12 graadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas juba homme. Ilusat õhtu jätku ja palju edu Eestile tänasel jalgpallimatšil.